Whakarongo rā, whakarongo rā, whakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa kōmirimiria, hei. Ara whakatipu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, whakarongo rā, whakarongo rā, whakarongo rā. He kura nō te kura kaupapa, he aho nō te aho matua. Tēnā koe e te pouaru. E, e hoa, mihi nui ana ki a koe, mau kua, kua hau mai nei ki tō tāua whare kōrero. Tēnā koe. Nā, he nui ngā kaupapa hei kōrero mō tāua, a hoeno, me, kei, kei, kei te rae tētahi kaupapa nui, ana, ko tō kourua ko Chrissy, pouarutanga. Um, kua, kua roa koutou, i tupu mai koe i roto i te whare tū taua, nē? Ana, kai te whakaaro ki tō, ki tō matua, ki tō matua kēkē, ā, tae noa ki ō tuākana. Engari, ā, ai ki ngā kōrero, ko koe te, te pouaru tamariki katoa o ngā pouaru katoa, nē? Āe. Nā, kōrero mai mai te tīmatanga pea, tō, tō tupuranga i a koe e tupu ana, ka kite i, i ēnei tuahangata, ā, i kōrerohia i tērā te 40 tau o, o te kaupapa nei o Te Whare Tū Taua o Aotearoa. Kōrero mō tō tirohanga ki a rātou i tērā wā, ā, ka tae mai ki, ki ngā mahi o nāianei. Ā, pono te kōrero, kāre au i pīrangi, ā, kuhu ki te mau rākau, ā, nōku e tamariki ana. Ā, riro katoa ana au ki ngā momo taonga tākaro, ā, pēnā i ngā hōia, ā, ngā hōia a Tū, ā, he pērā taku, ā, pērā taku tamarikitanga. Ā, i ētahi wā ka tōia te taringa, ā, ka tōia hoki te kauae, ā, ki ngā wānanga, ka tōia hoki ngā, e tautau ana te ngutu, ā, kia tae atu ai ki ngā wānanga mau rākau ki tō taha hoku mātua, ki reira kite ai ngā tuahangata maha. Mm. Taku tirohanga ki a rātou, ai, he tuahangata, engari ki taku tirohanga, ko rātou noa te hunga i tōku ao i taua wā. Āe, nō reira he Māori te noho. He mea Māori noa iho te kite atu i ēnei momo tangata. Nō reira, ā, nō taku tupuranga, nō taku tupuranga kātahi anō ka mārama, Pērā rawa te tuahangata o te hunga nei. He pēnei rawa te hirahira, he pēnei rawa te motuhake o ēnei tangata. Ā, āe, he tuahangata ināne, engari, ā, i taku tamarikitanga, Ko uncle, he ko matua, auntie, ko... ā, he whaea kēkē, ā, he whānau. Ā, e pērā tonu ana ināne, e hoi anō, ā, ko piri au ki te karapu, nō reira, ā, he hoa, engari kei konei, kei, kei, kei reira rātou, kei konei ahau, ā, he, he pērā, he pērā, i pērā te āhua, ā, nōku e tamariki ana. Ē, ka mutu, ei, ko tō whānau katoa e, e piu ana i ngā rākau o Tū, nē? Nō reira, me he ika i roto i te wai, kāre i te kite i te wai. Kei te, kei te pura ngā kanohi. Āe, āe, well, kei, ko tō ao katoa tērā. Nā, um, i a koe ka tīmata ki te whakangungu i roto i te whare tūtau, i, i noho tērā hei whāinga māu, kia, kia, kia piri koe ki, ki a Pāpā mā, ki, ki a Uncle Paraone mā? Kāore. Kāore? Kāore. Like, mahi ana me te tautau o te ngutu. Uh, I au e noho ana uh, i, uh, i te āhurutanga o ōku mātua, kāore he kōwhiringa. Kāore he kōwhiringa. Anei te mahi. Ahakoa te aha, uh, ahakoa taku kimi i tētahi huarahi, uh, karo, Puta. uh, tētahi huarahi e puta ai au ki tētahi atu uh, kaupapa, uh, Ko taku māmā tērā, ā, e kaha ana te tōtō i te taringa. Ko tōku pāpā tērā, ā, e kaha ana te hamahama i te kauae. Ā, ko ōku tuākana tērā, ā, ērā e, e kaha, ā, whakaweti ana, e aha, e aha noa nei, ā, kia eke ai au ki tētahi taumata. Ā, heoi anō, ā, nō taku ekenga ki te pou, pou rima pea, kātahi anō au ka, ā, ka whakaaro, oh, anei te, anei taku hiahia, ā, anei taku whāinga, ā, me, me pēnei au. Ā, I pourima rawa atu kia tae koe ki tērā wā. Pourima rānō, pourima rānō, kātahi anō au ka whakaaro, oh, yeah. Ā, anei te... Anei te huarahi, whāia. Āe. Mm. Nā, i te mea ko koe te tama o, o Papa Hēmi, i kaha ake tana rutu, tā, tā rātou rutu i a koe, nā te mea i mōhio, oh, he tama nāna, o i, i wehi rānei? He wā ōna, he wā ōna i pērā. Um, he wā ōna, uh, nā runga anō i taku whakahīhī, ā, i toku, ā, i toku māhunga nui i ētahi wā, taku kauae runga, taku kauae tū, ā, i pērāhia au, ā. Mahi tamariki ana. Āe, mahi tamariki noa, whakahīhī ana, ā, ko au te pōtiki, ko au te, e, 15 noa ōku tau, ko eke au ki te pouwhā, ko au te mēne, ā, nō reira i, ā, i whāngaihia au ki te kai a te whakaiti, ā, āe. Āe. Ana i a koe ka, ka, ka hau ki roto ki ngā wānanga, um, i, he aha tō kitenga uh, i ngā mahi a, a Pāpā Pita, tō tātou pāpā? Uh, me pono au, uh, kāore i nui āna mahi. Kua, uh, kua tae kē te wā, kua, kua, kua hoki kua tupu whakamuri. Kē, kua tupu kē tōku reanga. Uh, Kua kaumātua a koroua. Nō reira, i riro atu ia ki te whakarauora i a ia anō. Ka mutu ko ngā whakareanga pouaru, nā, nā rātou te kaupapa i kawe, hei whakatupu i a mātou. Ana, i, i tae tā, tāua ki te um, rā whakanui i te 40 tau o Te Whare Tū Taua o Aotearoa. Ā, inā te nui hoki o ngā pouaru i tae atu, nē. Ana, i whai wāhi, well, i noho motuhake koe i raro i ētahi, ā, i, i roto i tō koutou peka, o i whai wāhi rānei ki te noho tahi ki, ki tēnā, ki tēnā? He wā ōna, he wā ōna i piri au ki wētahi o ngā pouaru, wānanga atu, wānanga mai, heoi anō, ā, i noho motuhake au, ā, i raro i te maru, ā, o tōku tuakana, ā, tō Wiremu taha. ā, mō te nuinga, ā, mō te nuinga o tēnei takahitanga. Ā, te tīmatanga o te kaupapa, ā, ko Pāpā tērā, kātahi ia ka riro atu ki ōna kaupapa huhua. Ā, Miriona nei. Āe. Ā, nō reira, ā, nō te ekenga o Wiremu ki te, ki te pouwhetu, ka noho au ki, ā, raro i ōna parihau, ā, whakangungu ai. Mm. Nō reira, i a koe ka, ka tupu, ka whanake i roto i te kaupapa, ki tō tirohanga, he aha ngā tino hua, ā, o tēnei kaupapa, o Te Whare Tū Taua, o, otirā o te mau rākau, mō, mō tātou te iwi Māori? I te mea ko te nuinga o te, ā, te nuinga o tōku wā, ā, nōku i te whare, ā, ko tōku taiohitanga, ā, Ka rongo i te rerekē o te tupu o te rangatahi i kura auraki, ki ngā kura auraki. Ko tētahi o ngā wānanga, ko te ingoa o te wānanga nei ko, ko Mauri Toa. He wānanga tēnei e whakahuihui ana i, i ngā rangatahi, i ngā kura, mm. i ngā kura uh, o, o tēnā rohe, o tēnā rohe, o tēnā rohe. Uh, ka huihui ngā kura nei ki te wānanga a Mau Rākau. Mm. Uh, koira tētahi o ngā whāinga nui um, i tēnei kaupapa. um, he whakatupu i te rangatahi mā te kawe i te rākau. Ka mutu, i au ka kite i te rerekē o ngā kura kaupapa ki ngā kura auraki. Ko ngā kura auraki e tino e mate nui ana uh, ki ngā momo kaupapa pēnei. E mate nui ana kia tōia ngā kaupapa pēnei uh, ki ō rātou kura. Kia whai wāhi. Ai, kia whai hua ai. Uh, I te mea, he maha ngā, he maha ngā rangatahi uh, i ngā kura auraki kāre e pīrangi whai i tētahi atu kaupapa, uh, atu i tētahi kaupapa whakakori i te tinana. Ai. Nō reira, mā te uh, kawe i te rākau e hoki anō ai te reo ki ō mm. rātou arero. Um, e hoki anō ai te iwi rangatahi nei ki tō rātou ao Māori. I te mea hoki ana rā, tā te mea hoki ana rātou ki te kura, kāore he ao i tua atu i te ao auraki, ā, kei, ā, kei ō rātou kura. Nō reira, ka tae ana ki ēnei wānanga, koinei pea te wāhi kotahi e Māori ai ēnei, e noho Māori ai rātou. E, e Māori ai tēnei reanga. Ā, ka mutu, ko te nuinga o ngā kura Pākehā nei, ko ngā, o ngā kura auraki nei kei te tonga o Tāmaki. Mm. Me te nui hoki o wā tātou iwi. He I roto, nui. he nui ake te, te iwi Māori ki roto i ngā kura auraki Ai, tēnā, he nui. i ngā kura kaupapa, i ngā kura ā-iwi, He nē? nui, he nui. Um, ka pā hoki te whakamā uh, i a mātou o ngā kura kaupapa Māori, i tō mātou tokoiti, Mm. ko te tokomaha kē kei ngā kura auraki. Uh, Heoi anō, ko te painga o tā ngā kura auraki noho tahi mai ki ngā kura kaupapa i, i aua wānanga rā, i ngā wānanga mauri toa, ko te whakawhanaunga o te raukura ā, ki ngā, ki ngā tamariki o, o kura auraki, ā, ki reira whakawhiti kōrero ai, ki reira whakawhiti wānanga ai, ā, ka mutu Kāre hoki ngā, kāre hoki tēnei reanga i te mōhio ki ngā atua. Mm. Ā, ko te, he aha nei, ko te pūnaha o tēnei whare e whai ana i te noho a ngā atua. Papatūānuku, ko Tāne, Pourua, ā, ko Tangaroa, Poutoru, ko Tāwhirimātea, Pouwhā, ka mutu i reira. Mm. Ā, ka āta wānangahia ngā pou nei, ka mutu, ā, ka kitea ētahi hononga ā-oranga nei ā, ki ngā atua. Ā, ehara i te mea he mea, he mea tupu māori noa ēnei, ā, ēnei whakaaro e tēnei reanga, heoi anō ka kitea ētahi hononga nō rātou e tupu ana, ka kitea he hononga, ā, Yeah, ōku ake hononga ki taua atua, ki, ki ēnei whakaaro. Mm, mm, mm. Ai, nō reira, he nui atu ngā hua tēnā i te piu o te rākau, nē, te ako ki te whawhai, ki te kakari. Matua ko te reo Māori. Ai. Matua ko te reo Māori. Ehara i te mea ka panekiretanga rawa te reo. Hono, ka reo. Heoi anō, mm. mā te aha, mm. ā, i te karawhiunga o te taiaha, ā, e hoki anō ai te reo, ā, ki te mata o te arero. Ka aka i ngā, ako i ngā haka, i ngā, Te ako i ngā haka, ā, te ako i ngā karakia, ā, ko te mahi whakapaipai hoki tētahi o ngā, ā, tikanga nui, ā, i te whare, ā, mā tēnei rōpū, ā, te wāhanga whakapai ki ngā wharepaku, mā tēnei rōpū te wāhi whakapai ki ngā, ā, te horoi rīhi, ērā mea katoa. Mahi Māori, nē? Āe, he mahi Māori, he mahi Māori. Engari, tokomaha o tātou kāre i tupu i roto i ērā mātāpono, nē? Ā, nō reira, kia tau mai ki ngā wānanga, ā, ka, ka pēnei te noho, ā, anei, anei te, te ahurea o konei, ā, me pēnei tātou. Āe. Ki te hoki au i, i roto i a koutou um, e whai ana i tēnei taonga o tātou, ko te manawa ū, ā, ka reo te kupu mō te discipline, te aro. Aro. Nē, he aro. Um, nā, ka tino kite i tērā me te mōhio he pānga anō tō tērā taonga i roto i ngā mahi katoa o te tangata, nē. I a au e tū kaiako ana i Te Kura Kaupapa Māori o Te Kōtuku, ā, ko tētahi o ngā mātāpono nui, ā, e ngana nei au, e whawhai nei au, ā, hei whakatō ki roto, ā, ki ngā tamariki, ā, ko te, ko te whakaū, ā, i te aro a te toa ki ngā kaupapa katoa o te kura. Kia kau e noho toa Ā. i waho rā, nahenahe, Nō engari, reira, i mēnā roto e, nei anō mēnā e hoki. pēnei ana koe i a koe e whawhai ana, me pērā hoki tō tohe i a koe e kaute nama ana, i a koe e whakarau ana, e tāpiri ana, e whakaritua ana ērā mea katoa, me rite tō tohe. Kaua e, e wheke noa nei me ururoa ā, tō whawhai. I roto i ngā mahi katoa, āe, kāre koe e paku rata ki te reo Pākehā. Heoi anō, e mea ana i roto i te aho matua me matatau te tangata ki ngā reo e rua. Nō reira, me tohe koe kia pērā. Ā, ko ērā, ā, tū whai āhuatanga katoa. Āe, e tika ana, ko ngā mātāpono o te toa, ā, e tūhono ana ki ngā mahi katoa o ia rā, o ia rā, o ia rā. Mm. He aha ēnei mātāpono? Ka āta kōrerohia e koutou, ā, anei ngā pou matua o, o, o te whare, o te kaupapa? I te nuinga o te wā he mea tūhura. Āe. He mea tūhura i te tangata. Nāwai, ka tae ki tētahi wānanga, ka paku maringi iho mai ētahi kōrero e ngā, ā, e ngā kaiako. Kātahi ka, ka, ka hura mai tētahi māramatanga, ka pūrangiaho pea, ā, ka whakatōngia ki te ngākau, ki reira, ā, tupu Māori noa nei. Mm. Mm. He aha ētahi o ērā āhuatanga i puta ki a koe i ētahi o ngā wānanga? Ā. Kōrero pūrākau nei. Pono, ko te, ko te whakapai, ko te whakapai whare, a Horoiri, ahakoa e, e koretake tonu ana au ki tērā, ki tērā momo. Nō taku, nō taku kaha whāwhā ki ngā taonga karakia, ki ngā taonga whaikōrero, kua whakatahangia e au ngā mahi hāpai ō. Nō reira, koirā pea tētahi o ngā akoranga nui. Ko tētahi o ngā kōrero, ka titi tonu ki te rae. I au e tupu ana, ka haere ki ngā wānanga mauri toa, ā, mutu ana i, ā, i tētahi atu, i tētahi atu wānanga, i tae atu au ki tētahi wānanga, ā, kōhao tū taua, ā, i roto o Ngāpuhi. Ā, ka mutu, ā, ka kaha hamahamangia e rātou ngā tikanga, ā, whakapaipai whare, ā, ā, whakanahanaha i te whare, ērā mea katoa. Ki te kore koe e kuhu atu ki ngā mahi, ā, kua whai utu koe. Ko au tērā. Hea te utu? I, i te kimi au tētahi huarahi puta, karo i ngā mahi. Ā, nāwai ka kuhu, ka kuhu anō mātou ki te hāpai i te rākau. Ā, Ka riro au hei kai mā te ahi, ā, kua riro, kua riro au ki waenganui, ko te katoa, ā, hei kai paoa mōku. Hamahama i a koe. Ā, ka kāhamahamangia au, ā, mutu ana, ā, 100 peipeke, ā, ā, ka puia, nē, nō reira, kāre e taea te whakatā. Āe. Ā, me whāia tētahi, ā, me whāia tētahi manawataki e taea e koe, ā, hei whakaea i te 100, ā, koira te utu. Koira te utu. Kore warewaretia tērā akoranga, nē? E, tē mahue i au. Tē mahue i au. Hoki atu koe ki te kōhao. Ētahi wā, te momi, he whakataruna. Ai, kei te, kei te uh, muku a tētahi pereti. Yeah, engari, tērā āhuatanga, eh, ka kite i ngā kaupapa katoa. Mm -mm. Ana, ka mutu, kua, kua kitea ētahi tamariki i te kāinga, mm. e, mangere. Ai. Ka kore e paku aha. Engari, tau ki te marae, tau ki te marae, oh, ko rātou ki roto kei te kīhini mm, mm, e, e mm, horoi ana, e momi, momi puehu ana rānei. Um, ana, ka kite i te rerekē, engari, nā te ahurea o te marae. Mm. Nā ngā tikanga o te marae, me Ki aku nei, ki ōku nei whakaaro, me te mahi tahi i te kāinga ko koe anahe e horoi ana i ngā rīhi. Ko, ko koutou ko tō tira, ko koutou ko tō tira e mahi tahi ana kia oti te mahi, koira pea te pai ki au i taua wā. Mm. Āe, ana ka kite, oh well, actually, ka, ka, ka taea i konei, nō reira, ka taea hoki i te kāinga. Engari me whai i ngā whakaaweawetanga kia pērā tātou, kia, kia pērā te, te kawe. Ai. Ai, ai, ai. Nā, ka, ka piki koe i te ara poutama, ā, i ngā pou, ā, o te whare, ā, tae noa ki, ki te tau kua, kua hipa nei, ā, i tū kourua ko Chrissy, koutou ko, ko wai, tokorua anō, Ko anō nei? Hare, ko Malakai. Āe, ki te whai i, i tā koutou, um, tīpare pouaru, nē? Nā, wero nui, nē? Āe, wero nui, wero nui. Ā, ka mutu, ā, ko mātou tokowhā, ā, he, he tuatahitanga, ā, ā tūranga nei, ā kaiwhiwhi nei, ā, mō mātou katoa. Mm. Ā, ko au hei pōtiki mō ngā pouaru, ā, ko Hare, ā, hei pouaru tuatahi ki Taranaki. Mm, kia ora. Ā, ko, ko Malakai hei pouaru tuatahi, ā, ki Te Whenua Moemoea. Mm. Ā, ko Chrissy, ko ia te tuatoru o ngā wāhine. Nō reira, ko ēnei, ā, Me te mea rangatahi o ngā wāhine anō hoki, nē? Āe, āe. Ā, nō reira, ko tērā taumahatanga i, i ō mātou, i ō mātou pokohiwi, ā, me te whakaaro ake, anei te mānuka, kotahi, kotahi noa tā mātou mahi, he kawe ake. Ā, ā, wero nui, ā, take, ā, i reira te nuinga o ngā, te nuinga o ngā ohu pouaru, ā, ki te tuku i te aroha. Aroha, aroha, aroha. Aroha nui au ki a koe, bro. Patua, patua. Mm. Mm. Nā, i, i tū tā koutou whakamātautau ki, ki tōku kāinga, ne? Ki, ki ah, Whangaroa. Ki Whangaroa. Te ngaere, e, ah. Pia, pia, i kite au i a koutou mm. e tū ana i mua i te pā o Rāwhitiroa. Rawe. Nō reira, kei tua o te mahi mau rākau, nē, ngā, ngā mahi, ā, ngā whakamātautau mā koutou, nē? He aha ngā, ngā momo mahi me, me oti i a koutou e tae ki tērā tūranga? Ā, i te nuinga o te wā, he, he hoki atu, ā, ki tō iwi, Ā, ki reira whāngai ai, ā, tuku ai ngā hua ā, ki tō iwi, ā, ki reira wānanga tahi ai ki tō iwi, ā, ki reira hoki anō ai ki ō, ki ō kauheke, ki ō kaumātua, ā, ki tō whānau, ā, ki te hāpai ake i ngā mahi ā, i runga i ngā marae, ā, ko ērā, ko ērā āhuatanga, ko ērā ngā mea nui. Ko te mahi a te pouaru, ā, he whāngai i tōna iwi. Ā, ka mutu, ko tētahi atu tirohanga, ā, pēnei au nei, ā, nōku ka tupu i Tāmaki, ā, ka tupu tētahi iwi i konei. Ā, ko te hapori i te kōtuku, ā, ko tō, ko tō mātou peka o Tūwhakaoio, ā, ā, ko tētahi atu mahi a te pouaru, he whāngai i te hunga ahi tere, he whāngai i te hunga ka tae ki a koe, ki te whāngai, ā, ki te, ki te kai i ngā hua, ā, kei ō ringaringa. Nō reira, ā, kotahi tonu atu, ā, tāu mahi, he hora i ngā kai, ā, hei kai mā te hapori, hei kai mā te iwi, ā, hei kai mā te whānau. Nō reira, wēnei mahi nō mua i te whakamātautau, nē? Ā, mua noa atu i te whakamātautau. I te nuinga o te wā, ka tīmata ērā mahi i te pourua, i te poutoru, i te pouwhā, he moata rawa te, ā, te kuhunga mai o tēnei tikanga, ā, hei whakatinanatanga mā tēnā pia, mā tēnā pia, mā tēnā pia. He noho tuakana teina, nē? Āe. Ja, ka, ka eke koe ki tētahi o ngā, Ko te mātāpono nui, ko te mātāpono nui ki te, e kore te taonga e ora, ki te kore e tuku. Āe. Nō reira, koirā te, koirā te mātāpono nui, he tuku, he tuku, he tuku, ā, ki te hunga e hiahia ana, ā, ki te hunga e hiakai ana, ki te hunga e makuhe ana, whāngai, whāngai, whāngai. Mm. Nō reira, ko ngā mahi whāngai te iwi, ahakoa iwi ahi teretere nei ki, mm. ki Tāmaki, um, iwi kāinga rānei, ā, i roto o Kahungunu, i Te Tai Tokerau rānei. Mm, ko ētahi o ngā tauira pea, mm. ā, ko tētahi o aku matua, ko Uncle Jar tōna ingoa, kātahi anō ka ā, whakawhiwhia ki te tohungatanga i te, i te, I roto i te i te 40, i te huritau 40. Ā, i whakawhiwhia ki a ia mō tana, ā, mō tana piri atu ki, ki ngā uri ahitere o Ahitereiria, mm. ki te whenua moemoea, ki te whāngai i tēnei taonga. Ā, Uncle Jar nei i puta i tōna ake kāinga, ka mahue tōna iwi, ka puta ki ngā iwi ahitere, ā, ki te whāngai i a rātou nāwai, kua tupu he pou ono, kua tupu he, mm. ā, kua tupu ngā uri, ā, Māori o te whenua moemoea, ā, hoki mai ana rātou marama atu, tau atu, ā, ki te, ki te kai i ngā hua kei konei. Tautau i te ahi mm. o te kāinga, nē? Ai. Ai. Nā, nō reira, ko, ko ērā mahi, whāngai te iwi whakaako, ana, kei te tuputupu i roto i ngā mahi. Ā, tae noa ki te wā o te whakamātautau, ā, i rongo au me, me whakaatu anō, me hoki anō ki ngā mahi o te poutahi. Pourua, poutoru, pouwhā, e tika ana tērā? O te. Āe, he whakaraupapatanga, nē. Āe. He pēnei mō ngā whakamātautau katoa. Nō reira, ka tīmata i te tūāpapa o ngā mahi, ko te poutahi tērā. Ā. Ko ngā karakia poutahi, ko ngā. Ā, ko te, ko ngā, ko ngā waewae, ko ngā waewae poutahi, ko ngā karawhiunga taiaha, ā, ko, ā, ko ngā āhei, Ko ngā āhei poutahi, ā, ka tae ki te paoa me te karo. Kātahi ko te wāhanga whakamutunga he whawhai poutahi. Mm. Poutahi, Āe, tahi ki te tahi. Āe, kotahi ki te tahi. Ka neke ana, pourua, ko ngā āhei, ā, ko ngā waewae pourua, ko ngā taiaha pourua, ko ngā āhei pourua, ā, ko ngā paoa haere pourua, he ka, he kāhui paoa haere, he momo, he aha nei te ingoa? Pēnei i te kata? Ā, he kāhui, he kāhui paoa. Āe. Nō reira. Combo nei. Āe, momo combo nei, ki te karanga. Paoa haere. He pērā i te mahi mekemeke nē, tahi, tahi rua, tahi rua toru, he rite, he kāhui, e, e, e ono pea ngā kāhui paoa haere. ā, mō te pourua, kātahi ka neke ki ngā mahi ā, karo taua, ko ngā counter strikes ērā, nē? Ā, kātahi ko te wāhanga whakamutunga, ā, he whawhai pourua, kātahi ko te haka i a Kī Mai. Neke ana ki ngā mahi poutoru, ko ngā karo taua, ko ngā paoa haere poutoru, e ono anō ngā, ngā, um, e ono anō ngā kāhui, Ae, ā, kāhui paoa. kāhui paoa haere, kātahi ko ngā karo taua poutoru. Ā, koinei hoki te, te pou tuatahi e, e ako ai te tauira ki tēnei mea te whawhai atu. Nō reira, ko te whawhai atu, ko te whawhai tahi ki te tahi, ā, ka mutu, ā, he whawhai te mahi. Āe, ā, kāre he herenga. E, kāre he herenga. Ehara i te mea me paua, paua. Ā, kāre he herenga mō te wāhi e pāoa ai koe, ko wātea te tinana. Mm. Ā, e pēnei ana, ā, kia ako ai te tauira, ki te kawe i a ia anō, hei ngā wā ka tutū te puehu i ngā wā wero. Tūturu nei. Āe, tūturu nei. Mm. Nō reira, ko te whai i roto i te Whare Tū Taua o Aotearoa, he whakarite uh, i te tangata mō ngā wā e patuki ai te riri mm. i ngā, I ngā, i ngā kawenga wero, ai. i ngā marae ātea. Hei ngā wā e karawhiua ai te wero, uh, ko, tō, ko tō mātou hiahia kia tūturu tōna kawe. Yeah, kia kau e mahi māminga whakaari noa nei. Ā, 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 no, ā, ka mutu ko te mea nui, hei ngā wā ka tutū te puehu, ko mōhio te tauira ki te kaupare i a ia anō. Te tiaki i a ia, te tiaki i tōna iwi. Ki te tiaki i tōna iwi, tiaki i tōna whānau. Ā, mm, nō reira, ka, ka, ka haere ana ki te pouwhā, he kāhui, he kāhui paoa haere mō te pouwhā, he karo taua, ā, Ki hea koirā tīmata hoki ai te, ngā... Ai, koirā te taumata tuatahi mō te wero. Ā, Nō reira, ka ka whakawaia ngā tikanga, ā, e 10 ki taku mōhio, e 10 ngā tikanga wero. Ā, ko te, Tikanga pēhea nei? Ko te whakaraupapatanga o ngā mahi i roto i te wero. Marama. Nō reira, ko te ohu tōtara, ko te whai ake i ngā kawa, ko te karere pūhoro, ā, haere noa ngā mahi. Haere noa ngā mahi. Nō reira, i roto i ngā tikanga nei, ā, e tohu ana ngā tikanga, ā, kia pēnei mātou, ā, mai te timatanga ki te mutunga. Mm. Kia ea katoa tērā tikanga. Āe, kia ea katoa ērā tikanga. Āe. Ā, koinei pea, ko ngā tikanga nei, ngā, te āhua pea, mm. e motuhake ai tā mātou tū, tō mātou tū, Tēnā ki ētahi atu. ngā kawenga wero a iwi kē atu. Mm. A iwi kē atu, a kāhui kē atu anō hoki, nē. Ai. Nā, nō reira, hei te pouwhā, ā, tīmata ai te ako i ngā, ngā tikanga, ngā tukanga mō te wero. Um, ki reira hoki ka, ka tīmata ki te ako i ngā karakia, o he mea Ko ngā karakia, Mai te ka tīmata i te poutahi. Ka pai. E whā pea, e whā mm. pea ngā kawa o te whare. Mm. Ā, ko tētahi me akona hei te poutahi, ko tētahi me akona hei te poutoru, ko tētahi atu me akona hei te pouwhā. Ko te kawa whakamutunga, ā, i te nuinga o te wā ka ākona hei te pouwhitu i mua i tō ekenga ki te pouwaru. Nā. Ā, mm. Nā, he kaupapa anō tō tēnā, tō tēnā Āe. kawa, nē? Ka mutu, ka eke ana ki te pouwhitu, ā, ko tā te tauira mahi, he hoki ki tōna iwi, he hoki rānei ki ētahi wānanga e taea ai ia, ā, te ako, te, te tuhi rānei, te waihanga rānei ā, i ōna, i ōna ake kawa, i ōna ake karakia. Ah, ka pai, ka pai. Hei whakahoki mai ki te whare. Hei whāngai i te, Ai, i te whare kia kaua e noho koinei nahenahe engari kia āta whāngaia. Ātaahua tērā kaupapa i te mea ka, ka whānui hoki, ka whānui ake ngā, ngā taonga i roto i te whare, nē? Kua, kua āhua, kua āhua nui pea ngā tohunga kua puta i te, i te whare tū taua nei nā tērā tikanga. Te hokinga a ngā tauira ki ētahi wānanga, te hokinga rānei a ngā tauira ki ō rātou kāinga ki te, ā, ki te whai, ki te whai i tēnei tikanga. Mm. Ā, ko tētahi atu o ngā, o ngā, o tētahi o ngā kawa matua o te whare, ka eke ana ki te pourima, me mātau te tauira ki te karawhiu i te reo Māori. Mm. Ehara i te mea me kounga rawa atu nei, mm. heoi anō te kawe kōrero pēnei, Ai. koirā tētahi o ngā kawa o te whare. Ka pai nō reira, e, e eke ai koe ki te pourima, te pouono rānei, mm. Me whāia tō reo. Mēnā Me whāia kari te i a reo koe Māori. te reo, Ai. whāia. Nō, Ā. nō reira, ka eke ana ki te pouwha, mēnā kāore, mēnā kāore i a koe tō reo. E hoki ki tō iwi. Mm. Haere rānei ki ngā kura reo, haere yeah, rānei ki, ki te, ki te Ataarangi, ki, ā, ki te, kia, ki te whāngai i te kete. Mm. Ā, mō ātahi wā, hoki mai ai, ā, ki te, ā, ki te whaka, ki te whakawai i tō reo. Mm. Hei reira, eke ai ki te pourima. Āe, nō ngā, mm. nō te kāhui, nō te, nō te ohu tuatahi, ā, tēnei whakaaro. Mm. I eke ki, ki tāku e mahara nei, i eke rātou ki te pourima, ā, ka mutu, ā, ko ētahi, ā, i puta i a Papa Pete te kōrero, ko ētahi i amuamu noa, mm. ā, ka kī atu, ā, maumau wā tēnei, maumau wā tēnei mahi, ēnei mahi katoa, mēnā kāore mātou e mōhio ki te reo Māori. Nō reira i reira, ā, ka hoki atu rātou ki te ako, ki te ako, ki te ako i te reo. Ka pai, he whakaawenga anō, mm, ne, mm, mm. kia, kia, kia ako te tangata i, reira, i tōna reo. I reira ka tau te kawa, mm. me pūmau te reo Māori, ai mua i tō whanake. mm. ā, ki ngā pou tuakana o te whare. Mm. Nā, kia tau ki ngā pou tuakana, ana, kua kōrorohia ngā, ngā pou teina me kī, ā, kia tae ki te pou, pou tuarima, pou tuaono, he aha ngā, he rerekē ētahi o ngā whāinga? Āe, ko te tāpiri atu i ētahi atu pou, ā. Ā, i te pou tuarima, i reira, i, i konei whakawaingia ai te kawe i te patu. Mm. Ko te ako i ngā āhei, ko te karawhiu i te patu i roto i ngā mahi āhei me te whakawhenumi ki ngā waewae. Mm. Kua akona kētia ai. i ngā pou o raro. He? Mm. Ka eke ki te pou ono, oh, ai, ka eke ki te pou ono, koinei te wāhi e ako ai ki te whawhai. Mm. Whawhai mā te kawe, atu, mā te, kawe patu. patu. Mm. Mm. Nā, he taumata anō tērā. He taumata He taumata kē atu kei te ako tonu au. Mm, mm. Ahakoa kua pouaru, kei te ako tonu au. Ai, oh, e kore e mutu te ako, e ne? kore e mutu te ako. Ai. Mm. He aha ki a koe ngā tino rerekētanga uh, i waenga i te mau i te, i te patu i te mere, tēnā ki te mau i te rākau? Ki ō wheako? Uh, mm. Ko te neke i te tinana, nē. Uh, uh, I taku kawenga tuatahi, a te hāpai i te, te hāpai i te patu, ka rongo au i te rerekē o te uapare o taku tinana ki te hāpai i te rākau me te hāpai i te patu. Ā. Pai ake te noho tawhiti me te rākau, nē? Ā, he, Engari me. E, ia, ia, i au e whakaaro ana, ā, he pērā te āhua i te nuinga o te wā, kei, he rākau roa, He rākau roa tāu, ka mutu, ā, he, he rautaki tērā e noho tawhiti ai te, te, te hoariri. Mō te patu, kei te karanga koe kia, kei te pōhiri koe, ā, kia tata mai ai te hoariri. I te nuinga o te wā, e kore e piri mai. Nō reira, me, me urutomo. Me urutomo mā ngā tahataha, ā, mā te nekeneke i ngā waewae, kei te kakama o ngā waewae, kei te koi o ngā waewae, ā, te āhua o tō, ā, kawe, te āhua o tō hāpai i te, i te patu. Mēnā e ngoikore ana ngā waewae, kua ngoikore, kua tino, kua tino hemo rawa atu koe. Kua rongo koe i te aroha. Ā, kua rongo rawa atu koe i te aroha, kua patua kinotia ki te aroha. Mm. Ana, ē, kei, kei te whakaaro au ki ētahi tāngata, me, tiro ana mai waho, ētahi o ngā whawhai atu, hū, Weti, weti, oh, he, he mōrearea rānei, mm -hmm. ai, ai, ka paua te tangata, mm. ai, ka pupuri, engari, ka, he āhua rerekē pea mō te patu, ne? Kāre ana uhi. He, he taumata anō. Oh, Koira te take mea ka puritia. Ai, mō te patu, mm. he ngā wā ka huri ki ngā mahi whawhai, uh, he kakau poto. Mm. He kakau poto ka whakamahia. Rākau nei. He, nō reira, he rākau, ko oh, tākaingia. Oh, ko tākaingia. Ko tākaingia. I te whakaaro, e, ka, ka rutua ki te patu, e, kua mutu te... Ehara. Ētahi ka, ka tiki patu, mm. kātahi ka tākaingia te patu. Ai. E mōhio ai rātou ki te āhua o te patu. Mm. Uh, ai, engari, ai, tiro, tiro whakawaho, me, uh, mena tiro whakaroto ana mai waho, ko pera, ko pera ngā whakaaro i ngā wā katoa. Mm. Hako te aha. I te mua, kei, kei te whakatupu toa. Mm. Kāre i te whakatupu kaiwhakaari, kei no. te whakatupu toa. no, kei te whakatupu toa. Nō reira, ko te kai a te toa, ah. he, he kakari, he whawhai. Mm. Nō reira, ka, ka tae ana ki te pou ono, uh, kua tīmata wērā mahi, he aha te motuhaketanga uh, o te pou whitu? Ko te motuhake pea o te pou whitu ki au, koinei te wā e. tīmata ai tā te tauira takahi i te huarahi ki tōna pouarutanga. Koinei te, koinei te, koinei te wehenga, koinei te wehenga o te pou ono ki te pou whitu, koinei te wā e takahi ai te tauira i te, i te huarahi He aha kia ngā eke ai tino, ia ki tērā taumata. he aha ngā tino rerekētanga mōu i a koe ka takahi i tērā ara? Ko te noho ki ngā wānanga, koinei te wā i Koinei te wā i nui taku hokinga atu ki te kāinga, ki roto o Kahungunu, ka mutu he maha hoki ngā wā i karanga ai te kāinga, ā, roto o Ngāti Hine, ā, kia hoki ai tō mātou whānau ki te hāpai i ngā mahi, ā, kawe rākau pērā i te pūtake o te riri. Mm, kei te whakaaro au ki te, te Ruapekapeka, nē? Mm, ko te Ruapekapeka. Koirā, ā, nō muri tata iho, te Ruapekapeka, ko, ko, nō muri tata iho i tō māua ko Chrissy ekenga ki te Pouwhitu. Muri tata iho. Nō reira, i mutu te whakamātautau e rua pea, toru pea marama, kātahi whakawhiti atu ki te, te hāpai i te iwi, ki te, ki te, ki te whakariterite i ngā tikanga whakahaere mō Ruapekapeka, ko ngā uri i Tāmaki nei, me te hoki atu i ētahi wā ki, ki, ki te kāinga, ki te whakangungu i ngā uri o reira, ngā whānau, ngā whanaunga. Nā, he aha te, ki a koe, wēnei kaupapa, um, pūtake o te riri, he aha ngā motuhaketanga o ērā kaupapa ki a koe nei? Motuhake ki au, ko, ko te piringa o ngā iwi. Mm. Koinei pea tētahi wāhi, ko te wāhi, tētahi o ngā wāhi kotahi pea, e kite ai koe i te piringa o ngā iwi, o te motu. Ko ngā matua taua o tēnā iwi, o ngā matua taua o tērā iwi, o tērā iwi, ko ngā matua taua o Mātaatua, ko Waikato, ā, ko mātou o Ngāpuhi, ka mutu... Tauranga Moana. Ā, ā, ko ngā, ko ngā uri, ko ngā uri o ngā iwi, ā, ko ngā uri o te, ko ngā uri o te raupatu, e piri tahi ana mō te kaupapa kotahi nei. Koinei tētahi o ngā wā kaupapa kotahi e noho piri ai mātou. Ka mutu, he tino piringa. Ā, Whitiki piringa taua nui, nei. piringa nui. Āe, āe. Puta ana i tēnei kaupapa, nui ngā wā e noho kaikiri ana a Ngāpuhi. Āe, āe. Nui ngā wā e noho kaiki, e E, kua kaikirihia tau ana a mai a Ngāpuhi. Ā, Ngāpuhi, anei ngā ē. pū, anei ngā mea, anei ngā mea. Heoi anō, i ēnei kaupapa, kua, kua kotahi, ā, i runga i te kaupapa kotahi. Pokohiwi ki te pokohiwi, nē? Ā, koirā te hirahira ki au, ā, i ērā kaupapa, ko te piri ki ētahi atu iwi, ā, me te noho matua taua, nē? Te noho matua taua. Ko tātou me te Karauna. Ā, ko mātou ki te Karauna. Ā, ā. Ana, i, i kite hoki, ā, atu i te mahi, you know, tū i te marae ātea, wērā momo ngā, ngā wero, Kei te kawe tonu i ngā kaupapa katoa i tērā wā, nē? Mai te tohi i te ata. Nā, tēnā kōrerohia. Te tohi. Yeah, well, ngā, ngā mahi, you know, kia, kia hui ngā matua taua o tēnā iwi, o tēnā iwi ki tētahi wāhi, me kī, ko te Ruapekapeka, ko, ko Pukehinahina rānei, ko, i tae atu ki um, Taranaki, ki uh, Waitara anō hoki. He aha ngā mahi, you know, kia, kia huia ngā iwi, he aha ngā mahi ka mahia e, e koutou? Ā, i te nuinga o te wā, ā, ka tae ki te rā o te pōhiri, ka tae ki te rā o te pōhiri, ka pōhiringia, ā, e te hau kāinga. Ka mutu, ka riro mā te hau kāinga, ā, mātou, ā, ngā manuhiri, ngā iwi o te motu, ā, e ārahi. Mm. Ā, nō Kei a rei, rātou te ā, nō mana reira, kei, kei whakahaere, te hau nē? kāinga te, te mana whakahaere. I rerekē pea te taenga atu ki Taranaki, heoi, i, nā te, nā te tue, tuatahitanga o tēnei kaupapa, ā, i tērā whaitua. Nō reira, ā, ki, ki taku mahara, ā, i tahuri tētahi o ngā tohunga o te akaaka rauwhero ko Haturini tērā, ā, i pātai atu ki te hau kāinga mēnā e pai ana tā mātou whakawhiti atu ki tō rātou, ki ō, ki ō rātou wai tuku kiri, ā, hei tuku i te māha, ki reira tohia ai ā, ngā, ngā toa, ngā pia o te akaaka rauwhero. Ā, Āe, engari i te nuinga o te wā, ā, nā te hau kāinga, mā te hau kāinga tērā tikanga e kawe. Mā rātou hoki e tohu, anei te awa. Anei te wāhi. Āe, anei te wāhi. Ā, ka mutu, kotahi tonu atu ana, ā, te matua taua. Kāore, kāore mātou i a Ngāpuhi, i a Waikato, ā, i a Tauranga, i a Tūhoe, i a Whakatōhea, i a Ngāti Awa rānei, Ko te aka ko te aka ka rauwhero kē mātou, nō reira e kotahi ana mātou i te kaupapa kotahi. Nā, ka tohia i ngā ata, ā, nā, ka tae ki te rā whakamaumahara, ā, nā, ko ngā mahi, ngā mahi atu i taua wā, ā, ka, ka, he, he wāhi tino motuhake ki au, ā muri i tērā kaupapa, ā, he wāhi e hui ai ngā matua taua, e tuku koha, e tuku mihi, ā, tāhua tērā wā. He wāhanga, ā, hirahira nē, hirahira, hirahira rawa atu tērā wāhanga. Ētahi wā, hirahira ake i te, i te kaupapa. Hirahira ake i te, i te pōhiri. Āe, āe. He wāhanga. Whakamārama mai, yeah. He wāhanga, ki au, he wāhanga, he aha nei, te kupu Pākehā, he debrief nē, ka, ka hui te marama, ka hui te marama, kātahi ka wehe atu te akaaka rauwhero ki ngā iwi, hei tuku i te reo whakamānawa ki te hau kāinga, hei tuku hoki i te reo whakamānawa ki ngā mahi i mahia, Ki reira ngā tikanga i hoki, whakahaerehia. ki reira hoki tino whiria ngā, Āe, ngā aho tīna, tūhonohono. ka tīna rawa atu te here. Āe. Ā, ka, ka, ka tino kitea i ngā wā ka mutu ngā kōrero, kei te tuku taonga, kei te tuku taonga ngā iwi ā, ki te hau kāinga. Ā, ka ohorere hoki ki au tērā āhua, ā, i te mea, ā, kāre, kāre noa, kāre noa au i tupu, ā, I e roto i pērā tērā te āhua tikanga. o te tuku, Āe. ā, i, ā, he motuhake te tuku a tēnā iwi, a tēnā iwi, a tēnā iwi, ā, wā rātou tukunga taonga, ā, ki te hau kāinga. Ka mutu taonga whakahirahira. Hirahira. Hirahira rawa atu nei, he pūkaea, he korowai, he paraikete, ā, He taiaha i he ētahi taiaha wā, i he ētahi wā. pātiti. Kaua e pērā ki tōku pāpā, ka kirikau, ka tukuna ōna kākahu, tukuna ōna pueru katoa. Ā, he, he hirahira rawa atu, ā, tērā wāhanga. Ka mutu, kei te, kei te whakaaro au, ā, e ko rongo kōrero mai tētahi o ōku tuakana, ā, a Haimona Waititi, nāna i whakamārama mai, e, tētahi o ngā tikanga tuku taonga, he whakapūmau hononga. Mēnā kei au tētahi mere pounamu me kī, mai tōku whakapapa, ana, ka tuku au i tērā taonga ki a koe, kua herea wā tāua whānau, haere ake nei, ā, He oha, nē, ā he tōna oha. wā, āe, ā tōna wā mā tō mokopuna pea e whakahoki mai ki, ki tōna rārangi whakapapa ake. Engari, wērā taonga, nā te hirahira o te taonga, kua honoa, ā, kua, kua pūmau wērā hononga i waenganui i tēnei whānau, tērā whānau, I runga i tēnei tērā iwi. whakaaro, ā, ngā wā ka kitea e au tērā, tērā tikanga e kawea ana, ka hoki aku whakaaro ki te wā o tātou tūpuna nē, i pēnei rānei rātou, i pēnei rānei te hirahira o tā rātou tuku i ngā taonga nei, hei whakaū pea i te hononga, hei whakaū pea i te oha, te ōhākī pea, ā, ki, mai tētahi matua taua ki tētahi, ā, ākene pea i pēnei hoki rātou, Me hei te mea. whakatina i te here, nē. Ā, me te mea he, he ingoa tō tēnei taonga, he whakapapa tō tēnei taonga, ā, ā, ka hoki atu, ā, Kua, kua ea te kaupapa i, i te Ruapekapeka, ngā taonga i tukua i taua wā, ā, ka tae atu tātou ki Pukehinahina i tēnei tau, e korekore kei te mau tētahi i taua patiti, ana ka kitea, e, kua hoki Ia mai tau, a, ia a tau mea. kei te whakaaro au, oh, he aha, he aha i tēnei tau? He tūru roa? He wharenui? Engari ka kitea wērā taonga, you know, ā, ko wai o, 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 um, Te rākau hūmārie, ko wai o rātou ka mau i te paraikete i tukua e Tauranga Moana, you know. Pērā hoki a Tauranga Moana, ka kite au i ngā kakahu, ngā pueru o te tahatū. Āe, āe, kua tukuna atu i roto i ngā tau. Ko ngā pueru i kiri, I kirikau ai a Papa. No, oh, hika. Engari, ko, ko ērā, Wera taonga katoa ka noho hei aho kua whiria ki te, ki te pūrākau nui o Te Akaaka Rauwhero, o Te Pūtake o te Riri, nē? Wēnei mea e āta tūhonohono nei i a tātou, ā, tae te 10 tau, ā, kua, kua, kua tae atu koe ki tētahi hui, kei te kite i te mokopuna o Kei te tētahi kite i ngā e mau uri. ana, ē, arā te piupiu a Pāpā. Nē, wērā, wērā tūmomo whakaaro, nē? Āe, kei, anō, kei tua o te piu i te rākau, engari wēnei tikanga e, e tūhonohono nei i a tātou. Mm. Āe. E, kore, kore ka kite koe i, i, ō, i ō tāua hoa mai i tērā matua taua i kaupapa kē atu anō hoki, nē? Mm. Oh, he nui ngā tūponotanga mm. uh, e tūpono ai au ki, a, ki ngā uri o te aka ka rauwhero, ka mutu i ētahi wā, uh, ka tae ki tētahi pōhiri. Ā, pērā rawa te, pērā rawa te tīna o te here, ka, ka ui atu au ki ngā hoa, ā, he aha tā koutou waiata, tā koutou waiata tautoko mō te kaikōrero. Ka piri hoki au. Ā, nā runga i te mōhio ki ngā waiata, te mōhio ki ngā haka, koirā tētahi o ngā painga o, o ngā kaupapa pēnei i te pūtake o te riri. Ka tahuri ngā iwi ki te ako i ngā tūtū ngārahu, O iwi ngā kē atu. whakatū waewae o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā iwi. Nāwai, ka tūpono ā, ki ngā kaupapa, ki ngā kaupapa o tua ā, i te pūtake o te riri, kua whītiki taua te āhua. Āe. Ā, i ngā kaupapa katoa. Me taku whakapono, ki tua o ngā kaupapa Māori nei, i, i runga i ngā marae, e, ka tūtaki i tētahi akomanga, e, ko taku, taku tuakana tērā, e, whiti ki taua, ā, kua, kua pūmau tērā herenga. Ā, kua tae ki te rūma poari, e, e hui ana, te rangatira o tērā iwi ki te rangatira o tēnei iwi, kua pūmau ngā hononga, kua whakapono tētahi ki tētahi, ā, inā noa atu ngā, ngā hua o ēnei tūhonohononga. Mm, tika. Mō nāianei, ā, haere ake nei, nē? Mm. Āe. Anā, kei te whakaaro, kia, kia hoki mai anō ki, ki, ki te kaupapa mō te, um, tō whai i tō pouaru. Nā, te pouwhitu, kua hoki koe ki tō iwi, kua mahi i ngā mahi ā-iwi, kua mahi i ngā mahi whakangungu. Anā, Na, nā wai i tohu, ā, kua rite, me, me koke whakamua, me, me eke ki te pouaru. Like, he, he, Nā wai i tohu? Āe. He, me, he mea nā ngā pouaru, ka Hei, kōrero rātou, ka whakarite. Hei ia, hei, ā, toru tau, whā tau pea i ētahi wā. Ā, ka hui te marama, ka hui te marama ngā pouaru, ā, ki te āta tautohu i ngā pouwhitu o tēnā peka, o tēnā peka, o tēnā peka. Ko wai kua rite? Ā, ko wai ngā, ko wai ngā pouwhitu, ā, e whakaaro ana, ā, ā, kia eke, ā, ki tēnei taumata. I te nuinga o te wā, mai anō tēnei tikanga i, ā, i, nō te wā o te poutahi tēnei tikanga. Nā, nō ngā kaiako, nō ngā kaiako, ā, te, te kōwhiringa. E, nō ngā kaiako te kōwhiringa kia eke ai te tauira. Ai. Mm. Ana, ka tohua, ana i pēhea o piropiro, i pēhea o kare ā-roto i te wā i mea atu, oh, ka eke koe, o, o me eke koe. Pono i te ngunguru te puku, nē, i te ngunguru te puku i te nui o te āmaimai, ā, i te nui hoki o, i te, ā, paku anipā nei, paku anipā nei, ā, te āhua. He aha i pērā ai, oh, ko au te pōtiki. Ka tiro haere au, e, kei te noho au, ā, ā, i te whare o ngā atua, ā, i tēnei wā. Ko au, ā, e noho tangata nei. Me pēhea rā au e kimi i te ara e puta ai ki Taiātea? Ā, i te pērā ōku whakaaro nā taku taiohitanga, ā, ka mutu, ka puta te whakaaro, ka puta ngā kōrero, ā, i taku tuakana e mea ana, E, hei aha te kimi i te ara ki Taiātea, me kimi noa koe i te ara, ā, ki tua i te hoariri. Ko te hoariri e kōrerohia ana ko, ko tēnei, nē, ko tēnei. Hara i te tangata e tū ana i mua i a koe, ko tō. Ka mea mai ia, oh, ehara, ehara i tō pouwhitutanga a tērā whakaaro e kōrero ana ki a koe, e, kāre anō koe kia rite, me pēhea au, me puta au ki mea, ki mea, ki mea, e, kia karo i tēnei huarahi. Ko tō tamarikitanga tērā, me puta koe i tō tamarikitanga, e puta i tō tamarikitanga. Kuhuna ō tarau pakeke, kuhu mai ki te kaupapa. I reira, ka tino tahuri ōku whakaaro. Ka mahue ngā whakaaro tamariki ki muri, ka whāia te kaupapa. Ā, mm. Ā, ka whakaaro ki, ki ngā hurihanga me ki rite of passage, ā, you know, i, tēnā iwi, tēnā iwi huri noa i te ao i ōna wā, he, he mahi, he tikanga, ā, i puta ai te tamaiti ki te ao pakeke, i whakawhiti i taua, taua pātū. Tērā, tērā ripanga tauārai, nē? Āe, āe, taua, taua ripa tauārai. He wā anō me whakawhiti mai te tamarikitanga ki te, ki te tū a te tāne, ki te tū a te wahine. Ana, i a tātou ka titiro ki tō tātou ao hurihuri ināianei, ehara i te mea he nui wērā tikanga ināianei. Ā, nā wai ki au nei, ā, nā reira hoki i raru, o e raru ana ētahi o, o, o tātou i te mea kāre i te whai ērā tikanga e, e koke whakamua te tangata, e whanake pērā nei te tangata, e whakamātauria hoki pērā nei te tangata. Mm. Ā, nō reira, ka noho hoki tērā hei, ai, ai, ko koe te pōtiki o, o ngā pouaru, engari, ko tēnei mōu ake, tō whakawhitinga mai i tō Ā, taitamarikitanga, e pērā hoki taku titiro. taiohitanga, ā, Ai. kua, kua tangata Nā ināianei. tōku, nā tōku pōtikitanga, ā, i au e whai ana i te kaupapa nei, i pērā te āhua, e rerekē te tupuranga i, i ia pou. Mm. He rerekē tōku āhua i ia pou. Ka tae ki te, ka tae ki te pou whitu, koirā te rārangi, koirā te rārangi hei whakawhiti māku. Ko te rerekē, ko te whakawhiti Me pakeke au i konei, tēnā i tōku pakeke ā-tinana, o ko pakeke noa atu ā-tinana tirohia ko Pukunati. Heoi anō, mā, mā, nā te hinengaro i whakawhiti ai. Kāre au te mōhio i pēhea, heoi anō, ā, i whakawhitihia te ara, ka, ki, ka rongo au i te, i te paku rerekē, ā, wairua nei, ā, hinengaro nei, ā, i ētahi wā, ā tinana, ā, ā tūranga nei, nē, ā tūranga nei. Ka rongo au... He peke nui mai Āe. te pouwhitu ki te pouaru, Āe. ā tūranga Ka, ka nei, nē. rongo au i te, te pakeketanga o tēnei tūranga. Ehara i te pou noiho, ehara i te, ehara i te, i te mahi noa. He tūranga tēnei, ā, hei kawe mā te tangata, mā te tangata e rite ana, mā te tangata, ā, e pīkau ana, mā te tangata, ā, e taea te, te hiki, ā, i ngā whakaaro a te iwi, ā, ngā kōrero a te iwi, te whāngai i te iwi. He pēnei rawa te taumaha. Ka, i taku whakawhitinga i taua ripa tauārai, ka whakaaro au, e, kore a muri e hokia. He kore a muri e hokia. Nō reira, ā, kotahi tonu atu taku mahi inānei. He koke whakamua. He koke whakamua. Wera mahi, mahi tamariki, oh, me waiho ki te taha tamariki. Ko ngā mahi tamariki, tukuna ki te taha. Ngā mahi wāwāhi tahā. Ko ea tērā? Tūruki whakataha. Ā. Mm. Ā, āe. Ana, i tētahi atu o ngā motuhaketanga o, o tēnei, tēnei tū a kourua, ko, ko te mahi tahi ki tō tāua tuahine, ki a, ki a Chrissy, ā, te, te hoa wahine, te hoa rangatira o tō tuakana. I pēhea tērā i te mea, ia, kourua e haere, o koutou e haere ā-whānau nei, ā, i, he, he āwhina, he, he, he taumahatanga anō rānei tērā te mahi tahi? Mm, kāore. Kāore, kāore he taumahatanga. Mm. Ā, i pai ki au i te mea, o te, ko ngā mea e wepuwepu ana i te tau o te kāho ko ēnei tokorua. Mm. Mei kore ake rāua e, ko tino māngere ake nei ā, tōku āhua. Ā, nā rāua, ā, i puta ai au ā, i tētahi ā, pōuritanga nui. Mm. Ā, ko te pōuritanga nui e mea ana, ā, ko te māngere, ko te pōhēhē, ko te koretake, ko te kūare, ā, ko ērā mea katoa. Nā rāua ahau i puta ai, nā rāua au i puta ai, nā rāua te tero i wepu, ā, kia puta au i tērā pōuritanga. Mm. Ā, nō reira, te whakautu ki tō pātai, kāore, kāore e uaua. Mm. He, he āwhina nui kei roto. He āwhina nui tērā. He āwhina nui tō rāua noho mai ki au. Ā, taku noho, taku noho atu ki a rāua. Ka mutu mm. ko te, ā, ko te whakawhenuatanga, ko te noho ki ō rāua, ki ā rāua uri. ā, ki ngā, ki aku irāmutu, ā, ki ngā tama. Ngā kai tō i au, ā, ki te whenua, ngā kai whakahūmārie i au. He nui ngā, he wā, he, ā, he wā ōna ka whakahūmārietia au e te tokorua nei, e pērā tonu ana. Ā, ka pērā tonu haere ake nei. Engari, ia, te mahi tahi ki a rāua, kua, kua Māori tērā āhua, ā, i tōku ao. He aha i pērā ai? Oh, he whānau. Āe. Me te mea hoki, he, he motuhake tonu te tū a Chrissy. Mm. Nē, ko ia te, te, te pōtiki o ngā wāhine. Mm. Tokotoru noa, noa nei, nē? Tokotoru noa nei. Āe. Āe. Nā, i pēhea tō mātaki i a ia, i a ia e mahi ana i ana mahi? He aha ngā āhuatanga he, he rite, he rerekē, he motuhake rānei, ā, kei te whakaaro au te, te tū o te wahine, he motuhake, engari tōna, tāna kawe i a ia i roto i ngā mahi, i pēhea ki tō tirohanga? Ki au, i te mea ko māua tērā e, e takahi tani, ā, takahi tahi ana i te huarahi, ā, i whakaaro noa au, oh, he mea Māori noa tērā āhua. Āe. Ka kite au, ā, i ngā wānanga mau rākau, i ngā whakangungu mau rākau, he maha ngā wāhine, ā, ka tiro ki a ia anō he atua. Mm. Me he atua. Ā, Komiti, me pērā ka tika, me he atua. kua eke ia. Ahau i te whakaaro noa, ā, he mea Māori noa tēnei. Āe. He mea Māori noa tēnei. Ka kite au i te rerekē, ā, o tōna, o tōna tū, ā, ki te tū a ngā wāhine mau rākau o, to, o te whare. Ka kitea, ā, koira te tū a te wahine. Ā, ko te kōrero a Pāpā e mea ana, ā, whaia ngā mahi a Hinemākāoa. Ko Hinemākāoa tērā. Ā, ko Hinemākāoa te atua a Hinerei. Ā, ka tupu i ngā kokoru o te whenua, ā, kei ngā, kei ngā kokoru o te whenua, ā, ko, e, ko ērā tupu e puta mai ana ā, i te paparaima, Āe, āe, āe. ko Hinemākāoa tērā. Ko tāna mahi he kimi tonu i te huarahi e puta ai, e puta ai ki te ora. Ki te ao mārama. Āe, ki te ao mārama. I te nuinga o te wā ko Chrissy tērā. Ā, e kimi ana i te huarahi ā, kia puta ai ia ā, i te, i te pouri. Kia puta ai ia, ki te, kia puta ai ia i te pouri, kia tupu tonu ai te, te rākau. Mm. Ā, koira te āhua i kitea i a ia. Ā, he, he kimi i tētahi huarahi, hakoa he, he paku hōru he piere, iti noa nei. Ka, piere noa nei. Ka tohe, ka tohe, ā, ka puta. Āe. Ahau nei, Ā, ko te ira tāne i au, ka, ka ngana au te pakanga, ka ngana au te pakanga, te mutunga iho, ka ngahoro. Nō reira, ā, koira, koira ki au te rerekē, te tū a te tāne, ki te tū a te wahine. Ko te wahine ka kimi tonu i te ara, Pēnei ana, hākoa tāne he hāngai ana. paku kokoru noa nei, e puta ai ia, ka tohe tonu ia, te tāne kotahi noa te huarahi, ko te, ko te tukituki, ko te tukituki. Ā, Nō reira, āe, koia, koia tērā. E, ātaahua. Um, he ara, he koia tētahi, māmā taku tiro ki a ia nāne, koia tētahi o ngā atua uh, iho pūmanawa nei. Uh, tuahangata o tēnei, o tēnei reanga. O tēnei, uh, o tēnei whakareanga, ne? Āe. He maha ngā uh, kōtiro, uh, aku tauira kōtiro i te kōtuku ka tiro ki a ia. Mataku ana, nē, mataku ana, nā, nā te horopū, nā te kirikawa. Mm. Ā, nē, nē. Nā, tāhua. Nā, i ea tērā, i, i tae kourua ki tērā, tērā pikinga o te ara poutama, ā, i, i, i whiwhi i ō kourua tīpare pouaru, ā, nā, ka whiti ki tētahi atu wero nui, Tētahi atu ripa tauārai. Rongo ana i te mamae, kōrero ana au mō te, mō te whai i ō kourua peha, i ō kourua pūhoro. Oh, jeez. Āe, rongo tonu ana i te mamae, e? Kei, kua, kua rua wiki pea inānei, Āe. kei te rongo au i ngā rārangi katoa. Āe. Kei te rongo tonu au i te wero a te ngira. E, maumahara pai ana au ki tērā. E, wera wera. He aha, Wera wera. He aha te take i whakaaro koe, ā, ka whai pūhoro? Ah. He, he, you know, i a koe ka tupu, ka kite i ētahi atu tāngata, ā, kua, you know, ētahi o ngā matua, ā, kua whai pūhoro, ta, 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 engari, he aha i, i toko ake i roto i a koe, ā, ka whai au i tēnei taonga? Ah. O he mea tono rānei? He, eha, ehara, ehara. Nāku. Ā, nāku te kōwhiringa, ā, kia tāngia au ki te tohu o te toa. Ā, i whakaaro ake au, i tae au ki te, i tae ki te pouwhitu, ka whakaaro ake au, e, whakaaro ake au, he aha pea tētahi huarahi e whakawhiwhia ai au, ā, ki tētahi taonga hei tohu i ngā mahi, ā, kua, Kua oti i roto i ngā kua tau oti i maha roto nei. i ngā tau. Ka mutu, i au e tātai ana, e waru tau, ā, kia eke ki te pouwaru, he haurua pea tērā o tōku oranga. Ā, he nui hoki ngā wā, ā, i mahue ai ngā kaupapa ā-whānau, he nui hoki ngā wā i mahue ngā, ngā piringa o te iwi, Ki ō hoa, ā, o te kia, kura, o te ā, aha rānei. ngā pāti, ngā aha noa nei, ā, kia, kia whakawhiwhia ki tēnei tohu. Nō reira i whakaaro ake, he, he aha pea tētahi tiwhikete, ā, hei tohu i ngā whakapaunga kaha. Ā, Kei tua o te tiwhikete ka, ka iria ki te pātū o te whare, nē? I ngā whakatangetange riaka hei, ā, hei tohu i te whakapaunga kaha. Nō reira, ā, i whakaaro ake māua ko Chrissy, ka whāia te huarahi i whāia e Wiremu, he tā i ngā waewae. Ā, he aha tērā? He aha tērā ki au? Ā, ko te tohu o te toa. Ā, ka mutu, i tino werohia ngā waewae, ka rongo rawa atu au i te mamae, he aha i pērā ai? He tapu nō ngā waewae. He tapu nō ngā waewae. I roto i ngā mahi mau rākau, he nui te kori a te tinana. Ko, ko ngā waewae tērā. Te matua. Ngā, te, aha, te rauemi, te rauemi matua. Kei tua i te mahi rākau, ā, ko ngā mahi tūāpapa, ko ngā mahi a te waewae, ka rongo au i te mamae. Ka rongo au i te mamae. Hai pērā ai, e, nā te nui o ngā mahi a, a ngā waewae i roto i ngā tau. Mm. Mm. Nā, he aha e, e maumahara ana au i te wā i tāngia uh, ōku, ōku waewae, he nui ngā wero anō, kua, ka, ka hoki anō ki tērā hoariri, ki, mm. ki, te, ki te hinengaro, he nui ngā wero uh, ki te hinengaro, he nui ngā wero ki, ki tōku whakapono ki au anō, ka taea e au tēnei mahi. Mm. I mua i te āhua āmaimai, oh, ka, ka oti e au tēnei mahi, mm. uh, ka, ka mataku rānei i te, i te kaha mamae. E hia marama pea, uh, i mua i te tānga ōku ki te pūhoro, Nui ngā wā ka whakaaro ake au, oh, me puta au. me puta au. He rori, he rorirori rawa atu tēnei whakaaro. Mm. Tiwhikete, ah, e, a tērā. E, nō te taenga, nō te taenga ki te, uh, ki te whare, mm. ki te whare toi, ka tau te ngākau. Mm. Hakoa ai, i mamae, uh, i pakaru pea te roimata i ētahi wā, mm. uh, heoi anō, ā, i tau. Ā, i tau te hinengaro, i tau hoki te ngākau, i tau hoki te wairua. Ā. Ka mutu, nā, nā tō matua kēkē anō tō, tō Nā tōku whānau, e karapotia ana au e tōku whānau. Ā, ko te kaitā i au, ko tōku matua. Ā, ka mutu, ā, i Kahungunu. Nō reira, i te kāinga tonu au, ā, e tāngia ana. I reira pea, ā, ka tau te ngākau. Mm. Ana, ko Chrissy, ko, ko tō tuahine anō hoki ah. tērā, e tāngia ana i ah, taua wā kotahi. Ko tērā, ko māua anō tērā. Ah. Ah, e, e, a, e werohia ana ki te mamae kotahi. Mm. Hanga, eh, i te whakaaro au, i au i reira, mātaki ana i a kourua i te whakaaro au, eh, he rite tonu tēnei ki, ki tā kourua whakamātautau pouaru. Mm. I te mea, he, he koke ngātahi, i te ara ngātahi. Nui kē atu i te mamae, ne? He rerekē pea tērā. Kāo, e, e, whakaaro nei au mō te mahi tahi. Ah, mō te mahi tahi, ai, tika. E, e oke tahi ana, a, i taua wero nui, yeah. e mahi tahi ana. Yeah. Ana, ko te, ko te whānau o te whare tū taua e karapoti ana i a kourua i tērā mm. horopaki. Mm. Ana, ko tō koutou whānau, uh, o, mm. o koutou iwi e karapoti ana i a kourua i tērā wā, ne? Mm. Engari, he, rawe. He, he oke nui, ne? He, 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 he whawhai nui. He whawhai nui. He kakari nui. Ah. He aha ētahi o ngā tino akoranga i puta ki a koe i tērā wiki? Oh. Kia kōrero au mō te hunga e pīrangi ana te whai i tēnei huarahi, ā, te whiwhi pūhoro. Ki te heke te ngao, ka riro hoki uh, te tinana, uh, hei kai, uh, hei kai. Um, nō reira, me nui rawa te huka. I te rā tuatahi, tuarua, tuatoru hoki, uh, he kaha nō taku wahine te, ā, te, te āki i au, ā, mm. ki te, ā, ki te kai rare, ka kī, ā, nā, kei te pai, kei te pai, kei te pai. Whakaaro ai, ā, nō tōku, nō tōku mārohirohi, ā, e taea e au te, te kai i te mamae. Ka tae ki te mutunga o, o ia o, o aua rā, ā, ka riro au hei kai mā te ahi. Ko te te koe tērā. Ā, e pērā ai, e, tē paku, tē paku aro i au ā, ngā tohutohu a taku wahine kia kaingia ngā rare. He aha tā ngā rare mahi e, he hiki i te ngao. Mm. Ā, ngā rare, ngā, ngā kai pai rānei. Ngā rare, ngā huka, ngā yeah. mea katoa. Mm. Ā, āe, koirā pea tētahi o ngā akoranga nui, he aro ki te ngao. Mēnā kāore te ngao e tika, ā, e kore te, e kore te rā, ā, e manawaroa, me kī. Mm, e kore e tau ai te tinana, i tino rongo au a, mō taua ngao e kōrero nei mm. koe. I rongo au i te wā e, e tāngia ana te kiri, i te wā i pā mai te tino makariri ki au, mm. i rongo au i taku ngao. Mm. Ka pau katoa, ana ka, ka kōrero mai taku tuakana, hōhua nāna, i, nāna au i tā, mm. ka kōrero mai ia, e, Kua aha? And I was like, uh, ko, ko rongo au i te, mam, uh, i te, i te makariri. Oh. Ana, ka rerekē te tau o te tinana. E, ina e tau ana tō ngao, tō mauri, mm. uh, ina e, e whai kaha ana koe, ka, ka tau tō tinana. Mm. Kia pai te tā. I Engari, pērā, i, e. i pērā hoki ki au, i, uh, whaka, i whakawhiti mātou ki tō mātou pā kāinga, ki Ōmāhu. Um, ā, ki reira tāngia ai. O te rā, te rā tuarua, te rā tuarua ki reira, ko taku rā whakamutunga. Nā reira, ā, i te, i tae, i tae pea ki te toru, toru o ngā haora i te ahiahi, ā, tohe ana, tohe ana au, mm. mm. ngana ana au uh, kia, kia ū te hinengaro, mm. kia ū hoki te tinana, heoi anō nā te nui o te mamae, nui, kin, kino rawa atu te mamae. Ka hāparangi au, e, e hāparangitia ana te whare, uh, E tiro ana au ki ngā poupou o te whare, he aha i pēnei ai taku rorirori? He aha i pēnei ai? mai te kaha. Yeah. Hōmai, hōmai te kaha, tukuna mai te kaha ki au, ka pakaru te tangi. Mm. Ka pakaru te tangi. Ia, um, taku matua, e tāngia ana ngā waewae, kāore te ngārahu i te ū ki te kiri. Mm, i te panapana. Nā, nā, te kore, mm. nā te korenga ōku i tau, mm. uh, i taua wāra. Pakaru ana te tangi, nā te kino o te mamae, ā, nō reira i reira ka whakaaro ake au, ā, ka whakaaro ake ā, taku tohunga, tōku matua, e, me mutu i konei. Me, me hiki i tēnei wā. Me, me hikina te wānanga i konei, mō ātahi wā hoki mai ai, ā, ki te whakaea. Tētahi akoranga nui i puta ki au, ā, i te wā i tāngia ōku waewae, i te wā hoki i te tautoko au i ētahi o ōku hoa, ā, i a rātou e whai ana i tēnei ara, ā, ko te kupu āwhina ko te nau mai. Mm. Nau mai te mamae, nau mai te ngarahu, nau mai ngā tohu o te toa, nau mai ngā, ngā mātauranga, nau mai te kaha. Mm. Engari, ko te mātāmua, ko mau e kaha āki ana ki au, e, yeah. mamae poto, mamae poto. Me te mea hoki, te whakaaro au ki te rākau. Te rākau tū māro, mēnā kei te ks, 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 ks. Te rākau tū māro, Hau mai a Tāwhirimātea, kua whati. Kua whati, ae. Engari te, te rākau pīngori nei. Hākoa te uekaha o Tāne, ka hinga tonu ia i ngā tai, i ngā hau. Engari ka whakaaro ki te bamboo, tērā momo, mēnā kei te pēnei me te ngāwari ki te tūku, kia hau mai, ā, ka pai tonu. Ae. Ana, i rongo au ā-wheako nei, i rongo au i ētahi wā, mēnā, mēnā i te whawhai au i te mamae, te kakari i te mamae, ka rongo au, mm. a, ka, ka heke tōku kaha. Engari... I, pērā, i pērahia au i te, i te rā tuarua. Ah. Ko, nō reira, i tīmatahia uh, te rape i te taha Maui. Mm. Uh, I te kimi au i tētahi rautaki e rerekē ai, kia rerekē ki te rā tuatahi. Ai. Nāwai i eke, i eke rawa atu i taua rā. Mm. I, i mutu, i mutu te rape a o te taha Maui i te, mō, mō te roanga o te rā, i te whakaaro au kia kotahi. te hinengaro ki te ngira. Nō reira, me te hā, me whakaaro au, ia, me whakaaro au anō nei ko au te ngira. Ā, ka mutu i ea te rautaki, i ea te rautaki. He aha i kore ai i te rā tuarima? He anipa, I warea. He, he āmaimai, he āmaimai rawa. Āe. Engari, tēnei momo wero, he ripa tauārai hei, hei whakawhiti mā, mm. mā tātou nē. Mm, he wero nui, he wero nui. I, i au e whai ana i te whare uh, tū taua. He rerekē te mamae o te whare tū taua ki tēnei momo mamae. Take, oh, ko te pakanga o te hinengaro, nē. Mm. He, he nui ngā wā i whakamātauhia te hinengaro. Ko ngā rā katoa o te wiki i whakamātauhia te hinengaro. He rerekē hoki te whakamātautau, ā, o ia rā, o ia rā, o ia rā take nā te rerekē o te mamae i ngā wāhi katoa. I ngā wāhi katoa. Ko ētahi wāhanga, ai, tōna mamae nei, ko ētahi wāhanga, e... Kino, kē te mamae. Kino, kino rawa atu. Heoi anō, i te mutunga iho, ko koinei kē te raru, nē? Āe. Ko, ko te Ka taea e te tinana. Ka taea e te tinana. Āe. Ētahi wā. Āe. Āe. Ana, kei te whakaaro au ki te āwhina nui o te whānau. Te whāngai ngao, te tautoko, te, te karapoti i a kourua, i a kourua e mahi ana i ngā mahi. He aha tāu i rongo nei? Ā, te aroha. Ā, ko te aroha, ko te aroha tonu rā i rangona. Ko ētahi ka mirimiri i ōku, i ōku waewae, ko ētahi ka mirimiri i ōku matiwae, ka rongo i te makariri i ōku matiwae, ka mirimiri, ka hoki mai anō te mahana ki te tinana. Mm. Ā, puare ana ngā whatu e, e pura ana ki te ao tūroa. Kua pouri rawa. Kua pouri rawa taku tirohanga. E pura ana ngā kanohi ki te ao tūroa. Ko, kotahi noa te, te rongo, e rongo nei au i te ao tūroa, ā, ko tōku whānau. Mm. Mēnā he tangata i tua atu i tōku whānau, kāre, kāre nei i paku, kāre au i taea te rongo, kāre au i taea te rongo, ā, ka mutu, ā, Ka kapi anō ōku karu, ka puta mai ko ngā poupou o te whare. Ka puta ētahi kōrero i a rātou, ā, ka taea e koe, ā, ēnei tūmomo āki, ā, me te, me te ohorere. Nō reira, hāunga te, āe, ko te noho a te whānau, heoi, ā, ko te hirahira o taua wiki, ko te noho mai o te hapu, o te noho a te iwi, i te mea karapotia ana māua ki te mahi a te iwi, ki te mahi a te hapu, ko te marae katoa tērā i te whare. Ka mutu he, he marae kaupapa ora o Māhu nē, manaaki ana i ngā iwi. Ki taku, āe, ki taku, ki tāku i kite ai, he kaupapa, he wānanga whakaora tinana, whakarauora tinana, he wānanga mirimiri, wānanga romiromi. I taua wā tonu. I taua wā tonu. Ātaahua tērā te kite i te whare kī ana i te, i te tāngata, ā, me te whenumi hoki o te wairua o, o mm. ngā kaimirimiri, ā, tēnā kia, ki ngā mm. mahi e mahia nei e koru. Ko ētahi, ko ētahi ōku whaea, ka mātaki i a māua ko Chrissy, ā, ka tiro, ka tiro atu ki te ā, tēpu mirimiri. A ka kitea ngā mirimiri ka, ka mea atu, ah, mena taea rāua, ka taea au, ka haere rātou ki te mirimiri. mena taea rāua, ka taea ki te hāparangi rāua, ki te tangi rāua, ka taea au. Te mirimiri. Te mirimiri, ai. oh. Hāriki, hāriki. Nā, he aha ētahi o pūmahara ināianei, i ēnei, ko, ko rua wiki ināianei, mai taua wā, ā, ki tēnei wā, he aha ētahi o ngā korekore kua, kua pūrangiaho, ā, kua mārama ki ētahi mea, ki ētahi āhuatanga, ā, mai taua wā ki nāianei? Ā, me pono au kei te rongo tonu au i, i, i a rārangi, i ngā waewae. Ā, korekore, ka pēnei haere ake nei. Mm. Ā, i au, ā, i au ka hoki atu ki te mahi, ā, ki te whaka, ki te whakahaere i ngā, ā, i ngā whakangungu mau rākau ā, i te kōtuku. Ā, hōkaka ana te tinana ki te kuhu ki ngā mahi, heoi anō nā te ture, nā te tikanga whakarauora i te moko, mm. kāre e taea te whakaheke werawera Ai, mō te roanga o te rua wiki. Mm. Ā, e hoki ana ngā mahara ki te mamae o ngā mm. waewae. Hei taku hokinga atu ki ngā mahi whakangungu rākau, ka rerekē te hinengaro. Ai. Ka rerekē hoki te urupare a te tinana. He aha i pērā ai, kua rongo kē au ki te mamae. Mm. Me te mōhio, ki au nei, i rongo i tēnei mamae me te mōhio i, i eke ahau. Mm. I eke au ki tua o tērā mamae. Tērā, tērā taiapa nunui i whakaaro au e kore e mm. eke e au, I e kore e whakawhitia, i ekea, ai. engari i whakawhiti atu ki, ki te māramatanga. Kua tae kē te hinengaro ki reira. Ai. Kua, kua whakawhitia kēhia te hinengaro. Mm. Um, ko, kua Kua ekea te wiwi, kua ekea te wawa. Ā, te kōrero, e tama te uau, e tama te maroro, kua taea. Ā, kua, Kua whakatinanahia. Kua whakatinanahia. Kua whakakikongia e au. Nō reira, hei ngā wā, ia rā, kua pēnei au, mō te roanga o te rua wiki nei, ia rā, kua tiro au ki ōku wawae me te whakaaro, E, ka taea e au ngā mea katoa. Mm. Ā-hinengaro nei. Ahakoa te uaua, ahakoa te, Ā-tinana te nei, ka mamae. taea e au ngā mea katoa. Mm. Ā, he pērā, koinei te toi, koinei te tihi o te mamae. He, he whakamaumaharatanga hoki e. Mm. He whakamaumaharatanga e. Eke. Mm. E, pikina, piki ake ki te maunga. Mm. E, mahia te mahi. E, kau e māngere. E, Tahi kau tahi e a te papa. māngere. E, kau e māngere. Haere ake nei, kau e māngere. Mm. E, mai mahara ana koe ki te rā i tangi ai koe, ā, nāku i pērā ai, eke. Ah. Ā, wērā, wērā whakaaro katoa, kua pērā au ia rā, ia rā, ia rā, kāre kore ka pērā haere ake nei. Mm. Mm. Me te mea hoki, uh, kua kite au, uh, tātou ināianei, tātou te hunga kua, kua eke ki tērā, e, kua, kua whakawhiti i tērā ripa tauārai, mm. ka noho tātou hei, hei kaitautoko i wā tātou hoa, i wā mm, tātou mm. teina Ai. e, e, e whai ana Ai. i tērā ara. Mm. Uh, ka, i tino rongo au i tērā hiahia. Oh, Mm. Mena ka rongo, oh, tētahi o ngā bros, o ngā, ngā tuahine rānei kei te whai i tērā ara. Oh, Mm. Kotahi Ko atu. pōhiringia au ki tētahi o ngā wānanga pūhoro o tētahi o ōku hoa. Ai. Ā, ka mea atu au, koinei te huarahi e hiahiatia ana. Mm. Ka kī mai ia, āe. So, oh, yep. Okay. Ka tae atu au, ā, māku koe e āhuru, māku koe ā, e Yeah, tū hei taituara. Taituara, Mm. āe. Me te, me te rawe ki a au hoki, uh, te kite i ngā wāhine e, e hiki ana i tēnei Ā, he, taonga. ā, he ātaahua, nē. A, a Chrissy, ngā Ātaahua. māhanga rā, Mm. um, ana, me, me wētahi atu. He tokoiti i tēnei wā, engari, mm. uh, kei te kite. Kei te hoki mai. Kei te hoki mai ana, kei te, kei te hoki kite mai. i ēnei, uh, me te pai hoki uh, o ngā mea i roto i te, te whare tū taua nei, Mm. he toa Mm. wēnei wahine. Tika. He toa e mau ana i ngā tohu o te toa. He, he tau, nē, he ataahua. Mm. Nō reira, uh, ki te, ki te tiro whakamuri, kua kite koe i ēnei ripa tauārai, kua ekea, kua ekea te, te wīwī, te wāwā, Mm, mm, mm. ā, kua tae mai ki konei, hei, hei whakakapi, hei whakakopani i wā tāua kōrero, he aha, he aha kei te, kei te paerangi mōu, he aha ō whāinga ināianei, i te mea, ā, ki te whakaaro au, ā, ko te, ko te tae ki te tīpare pouaru, ā, ko te whai i tō pūhoro, he, he whāinga nui wera, kua tae, kua ea. He aha ināianei, ā, tāu e, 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 Kia pono e kite ake, nei. kāre anō au kia whakaaro ki tua. Kia whai wāhi, nē? Mm, heoi anō, ā, i tēnei wā, ā, e whakaarohia ana taku hoki atu ki Kahungunu, ā, ki reira, ā, ki reira noho ai, ā, mate noa. Mm. He aha i pēnei ai, ā, kia piri au ki tō, kia piri au ki tōku iwi. Ā, hei reira, ā, tukuna ai ngā taonga, ā, ki tōku iwi, ā, kia hoki anō te taonga, ā, ki tōna pūtake, ki tōna pūtaketanga. Mm. Ā, tā te mea, ā, i tupu te taonga i reira, ā, i tīmata te taonga i reira, nō reira, ko hea i kō atu, ā, i te whakahoki anō i te taonga, ā, ki tōku kāinga. Ka mutu, ā, ki ngā uri o Te Ūpokoiriri, ki ngā uri o Hinemanu, ā, ki ngā uri o Te Piringa Hapu i roto o Māhu, ā, ka mutu, ā, ki ngā uri whānui o Ngāti Kahungunu. Ā, koirā te pae tawhiti i tēnei wā, e whāia nei kia tata. Mm. Ā, hoi anō, ā, ko tētahi o ngā mahi o ngā pae tata, ā, e whāia nei i tēnei wā, ko taku whakaoti, ā, i taku tohu paetahi, ā, i te whare wānanga o Te Kunenga ki Pūrehuroa, ā, i raro i te maru o Te Aho Tātairangi, ā, ko taku tohu kaiako. Kia ora. Hei te hiku o te tau, ā, ka ea. Ā, i tēnei wā e, e whai nei au kia pērā, ā, kia whakapōtaengia mō te tau e tū mai nei. Ana. Mm. Ah, ka pai. Ana, ka kawea hoki wera taonga ki tō iwi. Mm. A whāngai atu ai. Mm. Kia, kia, mutu, kia mutu i au te, uh, te tohu kaiako Pākehā. Uh, hei reira, uh, hoki ai ki tōku iwi. Raka te matau, raka te mau. Raka te matau, raka te mau. Uh. Mm. Ah, nō reira, e, e mihi nui ana ki a koe. Uh, koe kua, kua takahi i ēnei ara, uh, kua, kua eke i te uiui, i te wawa, uh, kua, kua tae ki tēnei taumata o te pouaru. Ehara i te mea iti. He, he, he mea nui tērā, nō reira, e mihi nei au. Uh, ka tika, me tērā te, te, te taonga o te pūhoro, uh, te moko whakaurua, uh, kua, kua tāngia ki te kiri. Uh, ka mutu e mihi ana ki a koe, ki tō whānau, uh, e mahi ngātahi nei i ēnei mahi. Uh, ka noho tonu tō, tō pāpā me tō matua kēkē hei iho pūmanawa mōku, ao, ao te o, ao te pō, pō te ao. Tika. Hoi noa e mihi ana ki a koe, here i te mea kei te whai noa i te ara i takahia e rātou, engari kei te whakairo i tōu ake ara i tō ao. Nō reira, mihi kau ana ki a koe, kara, tēnā koe. Tēnā tāu. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.